Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ونخص خصوصا إلى أرواح المصنف الكتب شيء لله له ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم الدين في الدارين آمين. ثم قال. Pengajian kita pada malam ini, kita masih membicarakan tentang perkara yang dimakruhkan di dalam sembahyang. Sebagaimana sudah pernah ulun sampaikan, ulun pengajian di sini ni setengah bingung juga masalah judul yang diambil, sebab ulun tahu nang ngarannya tungkal ini pengajian handak setiap masjid dan gurunya jua behamburan. Cuman mengingat ini masalah penting, walaupun mungkin sudah dikaji awan guru yang lain, nang ngaran kita itu bededengaran, hari ini mendangar, isuk bisa kalumpanan. Makanya ulun itu maambil judul yang penting, yang sangat dibutuhkan di dalam kita melaksanakan ibadah. Cuman ulun bingung nih, suah arian tu hudah salah dibaca batasnya sampai mana leh? Meletakkan tangan kada salah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumiddin fid daraini amin. Summa qala. Bermula hal-hal yang dimakruhkan di dalam sembahyang itu banyak. Di antaranya yang disebutkan di dalam kitab ini ada 30 macam. Yang pertama, bepaling ke kiri atau ke kanan dengan mukanya. Nah, waktu ada yang sembahyang muhanya bepaling ke kanan ke kiri, selama kada tiga kali turut berturut-turut, kada batal. Tapi amun tiga kali berturut-turut batal, giling-giling kaya ini nah batal tuh. Kecuali dasarnya karena penyakit balawa. Nah, ini jadi dispensasi ya. Nah, tapi amun inya bepaling ke kanan bediam, imbah tu pulang bemandak, bepaling pulang ke kiri, bemandak, bepaling pulang ke kiri, ke kanan, bemandak, bepaling pulang, kada batal, tapi hukumnya makruh. Nah, kita kan disuruh khusyuk. Untuk khusyuk itu khudu dahulu. Salah satu guru di Banjar ada memadahakan, ujar hidin, amun khusyuk itu hati itu semata-mata ingat awan Allah, sedangkan khudu itu anggota tubuh kita beranai. Itu khudu. Jadi amun kita mata kemana-mana, muha bepaling ke situ kemari, berarti kekhusyuan kada ada. Karena cerminan apa yang di dalam hati itu, itu apa yang kelihatan di zahirnya. Amun hudah kemana-mana mata, apalagi sampai ke atas, behitung kipas angin nang hidup awan nang mati, berarti jelas kada khusyuk datang. Melainkan jika ada hajat, maka bepaling itu tiadalah makruh. Nah, yang jelas kita disuruh bapaling tu waktu kita mengucapkan salam. Arian tu ada pian jemaah batakun, "Ustaz, amun kita mengucapkan salam waktu ke kanan ke kiri itu baguyang nih bahu, batal apa kada?" Rasanya amun kita ini bapaling ke kanan ke kiri kada baguyang tu asa ngalih. Inya nang batal itu apabila mangulih ke kanan, mangulih ke kiri waktu mengucapkan salam, yang batal itu adalah dadanya umpat bapaling. Tapi amun dadanya kada umpat, kada. Nah, kita mengucap "Assalamualaikum", rasa ngalih ah badiam nah ini nih. Amun baguyang sedikit kada apa-apa, tapi amun hudah nah. Nah, makanya nang wajib kita sembahyang itu adalah menghadap kiblat. Jadi mun ada orang diciptakan oleh Allah muhanya nih kada kawa rata menghadap ke hadapan, agak bingkuk kaya ini. Jadi kaya apa am? Tatap inya dada menghadap ke sana ke kiblat, bukan artinya muhanya nah, tapi dada. Jadi nang membatalkan itu adalah dadanya bapaling dari kiblat. Makanya amun mengucapkan salam, silahkan pian lelaki bibini itu pipinya kelihatan kuat di belakang. Dasar disuruh pang. Yang penting dadanya jangan. Makanya mungkin ulun sudah sampaikan, apabila kita ada punya penyakit di gulu kita, amun kita bapaling, dada umpat, lebih baik kada usah kita bapaling. Cukup dengan isyarat mata haja. Sebab amun kita bapaling, ini sakit pang gulu, nah, taumpat ka ini, batal. Nah, batal tuh. Nang kedua, memandang ke atas, makruh jua nih. Nang ketiga, meletakkan tangannya ke atas mulut, melainkan jika ada hajat seperti menguap, maka tiadalah makruh. Nah, kita disuruh oleh baginda Rasul apabila menguap, nih ada Nabi bersabda, "Idza tasa'aba ahadukum falyumsik biyadi ala fih, fa inna syaitana yadkhulu fih." Apabila menguap salah seorang di antara kamu, hendaklah inya meletakkan tangan ke muntungnya, ke mulutnya. Kenapa? Karena sesungguhnya setan masuk ke dalam mulut. Dan lebih berbahaya lagi, amun kita sembahyang menguap, setan tatawa. Jadi kaya apa mun sembahyang? Ditahan ai, jangan sawat menguap. Nah, cuman amun kita membaca Fatihah, lawas menahan nih, batal bisa nih nanu mualat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Menguap datang. Amun lawas terpaksa ai ulang. Karena membaca Fatihah itu wajib mualat, arti mualat imbah satu ayat lanjut ayat berikutnya. Apabila putus, batal, ulang Fatihah. Amun kada diulang, kada sah. Nah, diulang ai Fatihah. Nah, amun kada diulang, batal sembahyang, karena salah satu syaratnya membaca Fatihah adalah muwalat. Arti muwalat itu apa, imbah selesai sabuting lanjut sabutingnya. Nya lain amun tertib, tertib itu berurutan satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tu ngarannya tertib berurutan. Amun muwalat imbah satu langsung dua, jangan lawas stop. Amun lawas stop, batal tuh. Sama awan tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Tagana lawas, ulang tuh. Karena syaratnya membaca tahiyat wajib jua menjaga mualatnya. Kemudian makruh lagi itu menyapu dahinya daripada debu yang melekat daripada tempat sujudnya. Amun kita di sini kadada pang, ini di Arab bahari mungkin nih, karena inya kan kada bersajadah kaya kita di padang pasir. Nah, makanya kita disuruh dalam sembahyang nih jangan main-main, jangankan pian sembahyang di dalam WC saja sedang bahira makruh tangan main-main. Baruku pang Pak Ustad, sama ai jua. Nah, baruku makruh. Apalagi tangan main-main, bapandir, baucap, pokoknya macam urang khusyuk aja. Kemudian apa lagi? Kemudian meratakan batu-batu kecil pada tempat sujudnya. Ini bahwa handak sujud diratakan dulu. Nah, yang selanjutnya berdiri dengan kaki sebelah, makruh jua. Kecuali dasarnya beisi batis saikung bubutingannya. Ha. Yang ke selanjutnya makruh mendahulukan satu kaki atas kaki yang satu lagi. Nah, nang kanan di hadapan, nang kiri, nang kanan ke hadapan, nang kiri ke belakang, makruh. Jadi dirataakan. Dirataakan. Hudah kita bicarakan kira-kira sakilan. Kurang labihnya, artinya kurang labih tu kada pas banar pang. Nah, handak pasnya tu dikilani ai, cuman umai handak sembahyang mangilani dulu. Terlalu banar. Dikikira ai nang kira-kira tu kurang labih, caka bahasa Banjar tu bahahalalan haja pang. Tu makruh tu lah mun batis sabuting ka hadapan, sabuting ka belakang. Yang selanjutnya makruh merapatkan dua kaki. Batis dirapatakan. Apa akibat amun batis dirapatakan? Tajungkang. Sedangkan urang nang besilat haja itu bakuntau, itu ada musuh jangan batis dirapatakan. Hiih. Kana angin tumbukan kawan haja dah gugur deh. Hiih. Apalagi tah. Kemudian apa lagi? Sembahyang dengan menahan berak dan kencing dan kentut jika waktu masih lapang, makruh nah. Makanya kita amun sembahyang ada nang handak keluar nih. Nih, ada nang handak keluar, waktu masih panjang, lebih bagus dikeluarakan. Sebab amun sembahyang menahan nang di bawah, ekspresinya kayak ini nah di bawah tuh. Itu kadada khusyuknya tuh. Jelas kadada khusyuknya. Nah, bahkan nih, Pak ai nih, handak magrib hudah, nang bini kita mangguring hundang galah. Maka apabila sembahyang, maka datang dari kabun misalnya nih, atau dari kadai betoko. Amun sembahyang magrib, bakalan tabayang mambangal, bakalan tu tagulung nano, anu apa ngarannya nih, hundang galah. Kaya apa? Bagus makan dulu. Allah mangalah, caka bahasa kitanya, ayuha ya Allah, ikam tadudi sembahyang, waktunya kada nang di pas banar di awal. Yang penting ikam ingat awan aku, daripada ikam di awal waktu sembahyang tapi ingat awan hundang galah. Jadi mun kita misalnya panjang waktu masih handak bahira, bahira dahulu, sebab itu kena menghilangkan kekhusyuan. Apalagi haus, nah sama aja. Makanya makruh tuh mun kita bawa sama kita puasa nih, sembahyang badahulu, kaina haja jar, bah aku tahan masih 2 jam jar, tahan sembahyang dulu, makruh, nginum dulu, nginum. Kaya apa Ustaz? Maka sedangkan seberang tungkal nih, kabun pang ada seberang tungkal nih. Bawa banyu kadada, maka tadi mahadang nang anu, mahadang banyu pasang, lalu bakayuh sakali sampai di tangah tuh, di tangah tuh kaya apa, bunyi azan, wah masuk waktu nih, misalnya bagawi bulan puasa nih. Nah, makanya banyak urang bulan puasa nih kada puasa gara-gara apa? Gara-gara gawian. Maka tolong diingat nih untuk tahun dudi. Urang nang meninggalkan satu hari kada puasa di bulan Ramadan, sehari haja kadada halangan syar'i, diqadanya seumur hidup kada sama pahalanya awan nang sehari. Padahal mengqadanya seumur hidup kada sama. Lain bibinian, nya ada halangan pang. Nah, ada halangan. Amun kadada halangan napanya? Anu Ustaz ai, aku tuh mun kada bagawi, kadada nang dimakan. Nah, iya am tuh. Sebelum bulan puasa ai kita tuh berniat, berniat napa? Minta kepada Allah rezeki dan dikumpulakan selama 9 bulan atau 10 bulan atau 11 bulan gasan bulan puasa. Masa kita handak nukar TV sanggup manabung? Kada sanggup manabung hagan bulan puasa. Ulun pian bagana 2 tahun itu hudah awan pamarinaan. Karena ulun sapadingan batujuh. Urang bahari tu inya prinsipnya banyak anak, banyak rajaki. Itu bahari bukan kaya wahini, ikan balanak dimasak kuning, banyak anak kapala paning. Jadi oleh karena mungkin anak banyak tadi tu ada nang mamarinaan saikung nih. Nang kebetulan hidin ni lagi cacat kada balaki. Lalu maingun ulun 2 tahun. Napa gawian hidin? Maulah gambung. Nang ngaran gambung diulah kuih bajualan, kira-kira habis tarus lah. Nah. Jadi kaya apa caranya hidin supaya cukup bulan puasa nih? Kaya apa? Manabung hidin. Maka prinsip hidin ni nang ulun umpati, ulun jua itu kaya itu jua bahari tu. Manabung. Kanapa? Karena ulun suah itu bagawi niur di sehari cuman tih nisfu Sa'ban, pas sadang puasa, pas pulang sadang manyabit. Uma pian di sini kaya kemarau 3 tahun. Imbah tu ulun baniat, ulun kada handak bagawi bulan puasa. Kanapa? Nisfu Sa'ban saja, sehari cuman di sini nah kaya 3 tahun nih kemarau, apalagi ja ulun sebulan. Jadi kaya apa caranya? Karena kabun kuitan nang digawi, walaupun 2 bulan handak masuk, sebelum masuk bulan puasa, gawi badahulu daripada bulan puasa. Nah, kakurangan kaya apa? Sebelumnya manabung, kita handak nukar Honda sanggup manabung, masa handak bulan puasa kada sanggup. Nah, disasanggupiakan ai. Nya nang maulah kita ni kada cukup, itu kabanyakan kahandak bujuran tu. Mun kita nang pina murah, jangan lagi nukar senangin. Jangan lagi hundang galang. Kaina ai dulu mun hundang hudah mahal. Hiih, barang ai hundang papai haja kah. Yang penting hundang. Jar salah satu guru bahari di SD, nang ganal kah halus kah hundang tu dimakan, inya dalam parut tu sama haja kaluarnya. Nah, jadi hati-hati bulan puasa. Sehari kada puasa di bulan puasa, diqadanya seumur hidup kada sama pahalanya. Itu sehari, apalagi 2 hari. Nah, ibu-ibu nih, bulan puasa tadi ada 3 hari kada puasa, misalnya karena datang bulan, masuk bulan puasa kena kewajiban mangqadha tetap 3 hari, kemudian karena 1 tahun melalaikan kada diqadha, karena denda. Berapa dendanya? 1 hari 1 mud. Berapa 1 mud? Sekitar 7 mata atau 5/6 liter. Amun 2 tahun kada diqadha, 3 hari tadi menjadi 6 mud. 3 tahun 9 mud. Qadhaannya tetap harinya, mudnya nang beulah-ulang. Jadi amun PLN haja nih, jangan PLN, PAM, 3 bulan kada bayar, bisa kena denda tuh. PLN nang manual, kada sekian bulan kada, apalagi nih puasa. Nah, ulun amun masalah bibinian ni paling katuju saja membahas masalah qadhaan, sabab bibini ni amun masalah qadhaan puasa rajin ni maqadha. Amun lalaki 2 hari kada puasa, insyaallah dikadanya. Bukan diqadha, Bu, dikadanya. Tuh. Wallahu a'lam. Sebelum dilanjutakan, adakah nang handak betakun? Adakah? Nakuni nang apa? Dah. Dada. Jadi manahan kantut, manahan nang bahira, makruh. Termasuk tadi menapa aja? Menguap. Jadi kita disuruh menahan. Ada salah satu guru ulun bahari, ujar hidin, kita ini supaya jangan manguap, ingatakan Nabi Muhammad itu kada suah manguap. Jadi amun kita ingat Nabi Muhammad itu kada suah manguap, jar hidin, insyaallah kada manguap. Coba ha, ingatakan haja Nabi Muhammad kada suah manguap. Seumur hidup Nabi Muhammad kada suah manguap. Kenapa? Karena manguap itu dari setan. Nang Allah katuju itu wahin. Hacing. Itu Allah katuju. Buktinya katuju Allah, amun wahin apa nang dibaca? Alhamdulillah. Kenapa maka alhamdulillah? Nikmat. Coba amun kita kada jadi wahin, lalu kaluar ha mencari matahari tuh. Kenapa? Nyaman wahin. Makanya mun ada nang wahin, mengucapkan alhamdulillah, kita mendoakan yarhamukallah. Amun bibini yarhamukillah. Nang wahini diduaakan, menduaakan pulang awan nang mau menduaakan tadi. Napa nang baca? Anu apa, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Jadi membaca yarhamukallah sebagai doa kepada yang wahin tadi, itu amun inya mengucapkan alhamdulillah. Amunnya kada mengucapkan alhamdulillah, kada usah yarhamukallah, baranai aja. Nyaman banar. Itu alhamdulillah tuh pujian. Yarhamukallah mendoakan kita, mudahan inya dikasihi oleh Allah. Nah, didoakan, kita mendoakan pulang, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Nah, dalam WC kaya apa, Ustaz? Dalam WC ni wahin, baca alhamdulillah dalam hati. Jangan wa anu wahin keluar dulu alhamdulillah, masuk ai pulang melanjutakan. Kemudian apa lagi? Sembahyang ketika ingin kepada makan jika waktu masih lapang. Han, ini nang jar ulun tadi nih. Waktu lapang, artinya lapang tuh masih luas. Makanya pian lah, amun kita ada gawian, kita ni kan mun ada gawian, sembahyang asar tuh jarang tepat waktu. Amun zuhur mungkin karena jam 11 bulik udah. Amun zuhur, amun asar pas di kabun. Kada mungkin jam 3 bulik handak sembahyang asar. Setidaknya jam 4, jam 4.30. Pas di jalan, maka sampai rumah jam 5 nih, masuk udah waktu. Berniat di dalam hati, "Ya Allah, aku akan melaksanakan sembahyang asar di dalam waktunya." Seandainya meninggal, kada berdosa karena ada niat. Tapi amun kada ada niat, berdosa. Mati. Iya, entok. Nah, gini. Nah, jadi ada niat dalam hati handak menggawi sembahyang di dalam waktunya. Atau misalnya pengajian nih, umai jam 12 dah, belum lagi lah habis nih pengajian nih. Penceramahnya berempat misalnya. Maka jam 1-an habis, masuk deh waktu nih. Ini di daratan nang kaya itu tuh. Mun di kotaan nih jarang. Di daratan apalah. Jam 10 nya mulai kumpul. Biar kumpul mulai. Imbah habis sudah acara, tinggal ceramah, acara selanjutnya istirahat, makanan. Nah, jam 11 nang setengah hanya mulai ceramah, maka jam 12.15 masuk ceramahnya berdua, iya entok. Nah, di kampungan, tapi kampungan di sana, nang di Jepang sana pang. Mun sini tahu am. Ada kan handak betakun, Bu? Napa? Nah, amun kita bajahit luka nih, maka handak sembahyang. Ujar dokter, "Bu, jangan kana banyu. Amun kana banyu, infeksi. Amun kada kana banyu, insya Allah sebulan wagas. Amun kada, 3 bulan, wallahu alam." Benanahan. Nah, sembahyang kaya apa? Kita bawudu karena muha ni kadada luka, bawudu seperti biasa. Sediakan dulu sebelum bawudu nih tanah. Agan apa? Tayamum. Tolong diingat, Imam Syafi'i, tayamum itu mesti dengan debu, kada boleh. Tapi mazhab yang lain boleh selain debu. Makanya mazhab nang lain ada nang ka dinding tayamum, ada nang ka jok. Amun kita jok mobil di mana ada, apalagi pesawat handak ka Makkah, di mana ada situ debu. Nah, jadi mun kita tayamum di atas kapal terbang karena sembahyang, itu sembahyang menghormati waktu, cuman sampai di Makkah habis waktu, qada, masih ada waktu, ulang. Karena itu cuman sembahyang menghormati waktu. Tapi Ustaz, sudah tayamum, tayamumnya kada sah menurut mazhab Syafi'i, karena Imam Syafi'i tayamum itu menggunakan debu, becampur pasir kada sah, becampur nang napa ngarannya ni, pupur kada, bujur-bujur tanah asli. Kaya apa, Ustaz, debu tanah asli kita ada sini? Ambil tanah, dibanam. Dibanam ni bukan dibanam nang dimasukakan dalam tanah pulang, dibakar. Imbah dibakar, ditumbuk. Imbah ditumbuk, diayak. Nah, jangan talalu tabal, tipis saja, setipis anu bedak di muha artis. Inya mun pangantinan tu lain pang kitanya. Nah, tipis aja tuh. Nah, udah kita andak di, kita anu di apa nih, di mana tadi, di talam. Nah, udah siap kita, kita baudu nih. Nah, tapi syaratnya nih handak kada tayamum masih masuk waktu nih. Nah, muha. Dah, muha. Hudah muha, maka luka tangan kiri leh misalnya. Nah, apa ngarannya ini, masa di sini lah nah. Apa nih, apa nih? Beban, beban pulang kaya nang mobil. Tangan kadada luka di sini. Kita basuh seperti biasa. Sampai sini nang kada kana perban kita basuh. Nang sini kita basuh. Yang ini nih dilap haja di atasnya nih. Itu gin dilap tuh lihat jua, amun ujar nang dokter kada usah dilap jua, kena tambus ke bawah. Kada usah haja, anggar nang mau handak jua, lapai sedikit haja nah. Oleh karena di bawahnya nih kada sampai, karena ada nang membungkus, tayamum. Jadi tayamum tuh bukan imbah baudu, nang imbah baudu tuh amun batis nang luka. Kananya amun batis panghabisan pang. Ini kan kada panghabisan tangannya. Nah, maka ada yang ngarannya tertib. Arti tertib itu berurutan. Membasuh nang di bawah ni kada kawa, maka sebagai gantinya tayamum. Lapai dulu. Nah, tayamum. Nah, terserah. Nah, supaya jangan tipisnya, jangan tabal nih. Atau, nah, terserah. Kenapa maka dikibas-kibas kene? Supaya jangan tebal. Nah, di muha. Muha siapa? Muha kita ai. Jangan muha orang. Nah. Nah. Mun ulun diajari sampai sini nah. Nah, nah. Ada jua nang kaini haja nah. Dah. Tangan pulang. Nih, nih, supaya jangan mustamal nih dianu dulu nah. Nah, mun urang tungkal biasanya digaris ampat. Lubang nang kedua agan muha, lubang nang kedua dua agan tangan. Nah, tangan ni dibuka, cincin dibuka, galang jam dibuka, mun agan muha sunat dibuka, agan tangan wajib dibuka cincin. Makanya, Pak, lalaki bacincin amas haram, bibini bacincin nang perak makruh. Nya bibini ayuha amas. Kada apa-apa. Amun lalaki amas, Nabi suah melihat lalaki memakai amas cincinnya. Nabi ambil tangannya, Nabi buang jauh-jauh. Ujar Nabi, sengaja ikam andak bara api. Dalam penglihatan Nabi, bara api banyala. Nah, dibuang Nabi. Mun kita ada lalaki nih bacincin amas, kita ambil, kita buang. Ulun khawatir bincul muha kita ganal pada cincin. Buka cincin. Ini disintak nih, disantak. Nah. Nah, hudah nih, ambil nang kedua. Jadi sunat waktu bertayamum tuh ini di apa ngarannya, dijerangkan. Nah. Nah, dah. Atau terserah. Nah, nang kanan dulu. Ini diulah tiga. Satu bahagian, dua bahagian, tiga bahagian. Jangan di sini, di bawah sini nah. Jangan kayak ini. Nah. Nah, dipusut sampai ke bawah. Sampai di bawah siku, putar. Ini jangan dikanakan nang di anu nih, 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 nih. Nah, jangan dikanakan. Nah, sampai sini jangan diapa-apain nih. Sampai di sini. Nah, dah. Batu pulang nih, ini pulang. Nah, sampaiakan ke bawah siku, balik, jurus nang apa tuh? Sampai sini. Nah, supaya inya anu disunatakan jari-jari, maka ini tadi. Nah, tadi, nah, nih, nah. Nah, imbah tu pulang hanyar tangan hudah, imbah tangan apa? Karena beurutan. Nah, jadi mau Ustaz ngalih banar Ustaz ai, ganal pahalanya tuh, tapi ganal jua pang ujiannya. Inya kita umat Islam ini tambah ngalih, tambah banyak pahalanya. Urang sugih wan urang susah, usahanya kada sama, itu lain pahalanya. Makanya urang sugih ja membaca, napa ngarannya nih? Tasbih 1000 kali, 10.000 kah, sama wan anu banyaknya urang susah, ganal pahala urang susah. Kanapa? Karena inya ujiannya. Makanya nih, kita bausaha nih belalakian nih, nang wajib memberi nafkah itu adalah laki, bukan bini. Kita di Indonesia nih, alhamdulillah, bibinian tuh umpat membantu kita. Amun di Arab sana, ada cerita pian, bibinian tuh bujur-bujur cuman melayani laki. Makanya hampir semua rumah tangga di Arab sana tuh ada pembantu. Tukang masak lain, tukang nang napa ngarannya, tukang kabun lain, tukang sapu lain. Nah, setidaknya saikung pembantu. Amun kita di Indonesia nih bapembantu jua, nang kada bapembantu haja ngalih nukarakan galang, apalagi bapembantu. Kecuali urang tertentu. Dah. Nah, jadi itu teh bualah terpaksa ditayamum. Kayapa? Nya kada sampai banyu situ. Nah, makanya kita mau handak baudu nih, selingi dulu. Apabila di tangan kita ada duri, amun dijapai berasa, wajib dicabut sebelum baudu. Handak mandi wajib, cabut jua. Nih lah, Bul, ingat ya nih, kasusuban. Amun kasusuban, begitu diraba berasa, berarti timbul. Wajib dicabut. Karena amun kada, kada sah mandi dan wudunya. Nah, tapi amun itu diraba inya kada berasa, berarti inya tinggalam. Ayuha, kada usah dicabut, sah mandi dan wudunya. Jadi, Pak ai, amun misalnya ada sini duri, ada nih, dicabut kada kawa, tinggalamakan. Anggenang. Makanya ada nang betakun itu, "Ustaz, kayapa Ustaz nang bibinian nang di sini nih, napa ngarannya nih nah?" Oi, nang bibinian sini napa ngarannya nih? Nih. Implan, tahu ai aku implan. Ngetes memang. Supaya jangan anak banyak ya. Itu Ustaz, amun inya mandi kaya apa? Oleh karena inya tinggalam di dalam daging, kada timbul, sah mandinya. Kecuali inya becuyuran kaya ini, cabut. Nah, kaya apa mun mati Ustaz dicabut? Kada usah. Sedangkan orang meninggal haja kada besunat, jangan disunat. Kukunya haja itu panjang, jangan ditatak, dibersih haja, apalagi nih. Han, sebab kita menyakiti orang meninggal dunia sama menyakiti nang hidup. Makanya kada disunat kada orang nang anu tuh. Nah, ini sedikit ulun singgung nih masalah besunat nih. Nya ada wahini nang sibuk anu madahakan bibinian kada wajib besunat, nang wajib besunat tuh lalakian. Kata-kata tuh bujur, tapi pendapat siapa? Di sini ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, lalaki bibini wajib bekhitan. Pendapat nang kedua, lalaki wajib, bibini kada wajib. Cuman nang paling kuat itu pendapat yang pertama. Nah, terserah ibu mau pilih nang kuat apa nang lamah. Nah, ada di dalam kitab Az-Zawajir, "Wa tarkuhu ba'dal bulughi minar rajuli wal mar'ati minal kabair." Meninggalkan khitan kada besunat, baik lalaki maupun bibini, termasuk dosa ganal amun hudah balig kada besunat. Cuman bedanya pian, amun bibini kada besunat, sah sembahyangnya, karena inya kada mengandung najis. Amun lalaki, inya mengandung najis. Di mana? Di situ. Caka bahasa Bugisnya, tai laco. Nah, mohon maaf aja pang nih tasambat dah. Caka urang Banjar ya tah ke tahi palat tuh. Ah, itu tuh najis tuh. Makanya amunnya sembahyang kada besunat itu handak dibersihi dulu. Amun kada, kada sah sembahyang karena inya mengandung najis. Amun bibini inya kada. Hah? Nah, bibini, ini mohon maaf, ada satu suku, inya mau kada bisa, mau belum bisa anak tuh bersahadat, kayak ini misalnya nih, belum bisa bersahadat nih, kada disunatnya. Kada menghadang serta sadar. Ulun bisi anak dudua bibini, setahun, balum setahun basunat dah. Anak bibini 4 tahun hanyar disunat, baampat mengikuti, nah, aku kada hakun, aku kada hakun. Gana tukang bidan, udah pacul. Lagi halus, ini udah kaganalan, masih nang bayi. Kada ngalih-ngalih, mahadang basahadat hanya nang disunat. Baik amun takana nang tapintar. Heeh, takana inda nang anu kaya apanya. Nah, jadi bibini lalaki wajib bakhitan. Ada pendapat mengatakan bahwa bibini kada wajib, pendapatnya lamah. Terserah mau pilih mana. Bagus pilih nang kuat. Tuh, wallahu a'lam. Adakah nang batakun lagi sebelum dilanjutkan? Ada? Tidak ada. Kemudian yang selanjutnya, beludah ke hadapan atau ke kanan di tempat lain. Udah harian tuh leh, mah kita ulang leh. Nah, lain daripada masjid. Adapun padanya masjid, maka hukumnya haram. Jadi beludah ke hadapan waktu kita sembahyang atau ke kanan makruh. Imbah sembahyang maghrib dapat undangan. Nah, kada sawat bulik ka rumah basikat gigi, langsung ka masjid, bakumur-kumur ai. Kanapa waktu sembahyang tadi sebiji nasi kaluar? Maka kita di masjid nih, baludah ke hadapan. Dari segi baludahnya makruh, mangotori masjid haram. Kaya apa? Ka kiri, ka kanan, kada boleh ja. Amun di rumah, amun di rumah, ayo ha di rumah baludah ka kiri. Nah, amun kita di masjid, jangan diludahakan. Ambil. Pas kebetulan kita lalaki ada kantong, masukakan kantong. Jangan ambil, masukakan kantong kawan. Kaya apa, Ustaz? Kantung kadada, kami bibini, Ustaz ai, sedang sembahyang sebiji nasi. Allahu Akbar. Maka mun sebiji nasi ni kena mun kada dikeluarakan, bacaan kada khusyuk. Kulur-kulur. Nah, keluarakan. Ambil. Kimikakan di seji nu di telakung. Telakung surang jua, sajang telakung urang dikimikakan. Nah, Ustaz, najis lah, Ustaz. Sesuatu yang kotor belum tentu najis. Tapi sesuatu yang najis pasti kotor. Sedang sembahyang kita kana salismaan. Bahasa Indonesianya apa tuh? Flu. Allahu Akbar. Meleleh. Kana di baju, kana di telakung. Sah sembahyangnya. Karena inya bukan najis. Tapi Ustaz, kaya apa? Ulun suah kana kaya itu. Ambil anu, apa ngarannya, sapu tangan, ikat di sini. Ikat di sini, biar meleleh. Kada makruh, kanapa? Karena ada sebab. Sebab kena mun meleleh sini, pas bebacaan, masin, ah, batal. Tuh. Nah, jadi, nah, nang batal itu jua manangis, baingui-ingui, batal. Tapi amun inya menetes banyu mata, ingat dosa, waktu sembahyang ingat dosa, kada sembahyang dulu, hanya ni sembahyang nah, bebanyuan sampai ke telakung, sah sembahyangnya, karena inya kada najis. Asa jangan babunyi nang batal tuh. Nah, itu nang batal. Kita sembahyang suah pian tatawa lah. Ulun suah tuh sembahyang tatawa. Inya mun takurihing haja kada batal. Sedang sembahyang kakanak bapandiran lucu. Nang ngaran talinga awam, walaupun babacaan masih tadangar, masih masuk ke dalam hati. Kita ni bukan urang awam, bukan nang kiai ganal, kiai ganal nang apa kah situnya kada masuk kada. Mun kita ada lucu, takurihing. Batal lah? Kada. Nang batal. Nah, babunyi nang batal. Tuh. Nah, tu batal tak? Badaham tu batal. Nah, badaham itu apabila menimbulkan dua huruf atau satu huruf yang mengandung makna, batal. Jadi jangan badaham. Kaya apa, Ustaz? Imam kami itu badaham tarus. Kemungkinan inya badaham tu ada dahak yang di dalam ini, yang inya tu membaca Fatihah tu kada kawa. Nah, tapi amun sampai kada usah diumpati tak. Apanya? Kita boleh kada membaca nang wajib. Amun kita kada bisa membacaan, nah, nang wajib baca Fatihah nih sesangkut. Amun sunat, nah, amun anu kawa jangan ha dulu anggan dua huruf batal. Tapi amun misalnya sekiranya amun sudah, nah, mariga tuh, mariga kada sengaja pang. Tapi mariga tuh kaya apa bunyinya leh? Amun sengaja bahangkoi, kada di apa, besengaja bakuat bisa batal mun sampai beberapa huruf. Sedangkan bahasa Arab ki haja batal, ki nya bocap ki, ki itu jaga olehmu. Makanya mun kita tuh sembahyang tuh kada boleh baucap kecuali kita nih telanjur aja, telanjur misalnya, "Assalamualaikum," masuk, "Astagfirullahaladzim, aku sembahyang nih." Urang basalam, oleh karena telanjur cuman satu kata, telanjur kada ingat, lanjutakan sembahyang. Kaina anu sujud sahwi, kalumpan kada ingat pang, tapi masuk, "Aku sembahyang nah." Oh, hiih kah, hiih, maya am tuh. Nya bakata-kata. Jadi mun kawa badaham, badihim tu kada usah lah. Sebab menimbulkan dua huruf atau satu huruf yang mengandung makna batal. Nah, kecuali, jadi kaya apa mun imam? Kamu kita husnuzan, mungkin hidin handak baca Fatihah nih anu apa nih sangkut. Nah, so. Wallahu a'lam. Dah. Jadi kita nih lah nang paling banyak salah kita nih. Tunda dulu nih. Nang paling banyak salah kita nih amun hudah sembahyang di masjid. Ada nang surangan sembahyang, lalu ada nang saikung umpat bajamaah. Sebenarnya amun bajamaah tu kada usah mancuil. Kada ada dalil disuruh mancuil tu, kada ada. Malah mun mancuil kita, urang tu mancuil, mancuil urang takajut, haram hukumnya. Urang tu sadang bakicingan mata kini nah sembahyang nah. Khusyuk banar nah. Maka nih keramik nih kada babunyi, dicuil, takajut. Haram. Kada usah. Inya kita maumpat bajamaah tu kada usah bapadahan urang sedang sembahyang. Badiri sebelah kanan. Allahu Akbar. Tahu ai inya, oh, berarti umpat nih. Ustaz, aku kada suah jadi imam, Ustaz, teh. Urang mun ada umpat, aku ampih. Oi, imam to, inya imam to, inya kada wajib selain Jumahat nih. Kada wajib, kada baniat jadi imam. Jadi mun ada urang diumpati, inya kada baniat lah jadi imam. Kita umpat inya makmum, umpat inya, kita dapat pahala berjamaah, hidin kada. Tapi sah sembahyang hidin, statusnya surangan. Asa sembahyang lima waktu, sembahyang maghrib, isya, imam cuman aku sembahyang maghrib tiga rakaat, Allahu Akbar. Waktu takbir tadi kada berniat menjadi imam, sah sembahyangnya, cuman pahalanya surangan, kada sembahyang berjamaah. Ini sembahyang lima waktu. Adapun sembahyang Jumahat, imam dan makmum wajib imam jadi imam, makmum jadi makmum. Amun inya setakbiratul sembahyang niatnya. Nah, surangan. Nah, banyak nang salah paham nih. Coba maju nang anum sikung. Kita praktek. Daripada kena kada tahu. Barang nih, apian kah maju, kada apa-apa. Ini amun lalaki awan lalaki. Nah, amun lalaki awan bini, laki bini di belakang. Amun laki di sini jua bini, menghilangkan fadilat berjamaah, statusnya sembahyang surangan. Nah, makanya, nah, laki bini di belakang. Wahini sesama lalaki. Nah, di sini sebelah kanan. Apabila jauh, hilang fadilat berjamaah. Nah, pal aja. Kada usah mencucuil, ini tahu ai berarti umpat aku nih. Sakali datang pulang saikung. Nah, banyak nang salah paham nih, nang banyak salah paham nih. Datang sebelah sini. Datang sini. Ulun suah kejadian batirit semuaan sini. Untung sembahyang kada di kapal. Caka di kapal, tinggalam kapal. Tabalik. Inya amun surangan kaini, datang saikung sebelah sini. Datang pulang saikung. Nah, di sini yang banyak salah. Masa di sini? Inya di sebelah sini nah. Jangan mundur dulu nih. Biar sini takbir, Allahu Akbar. Hanyar mundur. Ini kakana belum lagi takbir, mundur dah badulu. Nang ini kada jadi takbir, mundur jua aja. Maka apabila si inya nih mundur sebelum takbir di sini, hilang fadilat bajamaah. Statusnya sembahyang dewean, surangan. Nah, jadi handak tahu-tahu nih. Nah, di sini bibi hudah takbir, hanyar mundur. Ayo pian mundur bulik. Mundurnya nih handak tahu jua batis, nang di sebelah kiri kanan. Yang sebelah kanan kiri. Jadi inya tak kaini. Amun nang di sebelah sini batis sini, sebelah bajauh. Iyalah, ini handak tahu jua nih. Nah. Nah, yang sebelah sini. Nah, kemudian parak awan pantat sidin, mundur lagi. Kada apa-apa. Ini handak sesama tahu nih. Jangan batakun, mundur kita. Terserah ikam aja sikong. Nah, makanya ini nih masalah ilmu nih, maka kada tahu. Ustaz, yang belakang imam tuh harus tahu tuh, Ustaz, ya. Bujur, sekarang nih, nang ini nih, parak sini misalnya nih leh, handak mundur kada kawa. Nah, ini saikong kanan, nih kiri, sini imam. Ini kada tahu, imam tahu. Oh, ini kada kawa mundur nih belakang nih, karena dinding. Mak imam nang maju. Jangan imam maju, makmum maju jua. Amun imam maju, makmum maju jua, itu 17 Agustus. Nah, majunya kaya apa, Ustaz? Inya nang batal tuh, nah, tuh batal. Bejalan. Nah. Jangan jauh banar pulang, sebab amun imam awan makmum lebih 3 hasta, hilang fadilat bajamaah. Artinya 27 anu, kelebihan hilang, kaya sembahyang surangan. Makanya mestinya nang pegawai-pegawai masjid nih, apalagi Pak Kaum, maampar sajadah jangan jauh. Apabila lebih 3 hasta, hilang fadilat bajamaah. Walaupun sah. Inya nang menghilangkan fadilat bajamaah satu, imam awan makmum lebih 3 hasta. Saf pertama, saf kedua lebih 3 hasta. Makanya nang saf nang sajadah tuh nya pas sudah tuh ukurannya tuh. Heeh, nu kada ditarik-tarik pulang. Nang kedua, hilang fadilat bajamaah. Belum lagi hibak saf yang pertama, baulah saf nang kedua. Nang banyak ini sembahyang tarawih kaya main catur. Inya hibakakan dulu saf yang pertama. Amun hibak saf pertama, hana ulah saf nang kedua. Di mana imam anu makmum saf nang kedua? Di belakang imam. Ini kada buncu sana, buncu sana. Mai. Nah. Nah. Hah? Kemudian jangan baulah saf nang ketiga, amun nang kedua balum. Termasuk makruh sembahyang surangan di belakang. Kaya apa, Ustaz? Aku surangan datang, Ustaz, ketinggalan hibak dah. Nah, coba maju baparak sikong. Ayo. Bang, sikong, ini ceritanya hibak nih. Nah, kita lihat keadaan. Amun kira-kira ada nang kawa masuk karena renggangnya kuat, ini renggangnya kuat nih. Wah, ini kawa sumpat nih. Ini ke sini, ini ke sini. Nah, lihat. Parak nih. Allahu Akbar. Yang ini tahu nih, banyak nak masuk. Nang paling sakit hati yang sebelah sini. Karena inya kawa masuk yang sebelah sini. Nah, ulun karena berenggang masuk. Karena sembahyang surangan di belakang makmum, surangan di belakang barisan, hilang fadilat bajamaah. Sakalinya nih hibak kada kawa nang dimasuki. Rapat kaya apa? Hidin tahu. Parak ai. Allahu Akbar. Mundur hidin. Kada batal, kada. Nang batal mana? Ngapa cuil-cuil? Nah, jadi ini handak tahu jua nih. Mun kada gawat. Tuh, wallahu a'lam. Tuh. Nah, Amun dua laki bini ada baisi anak lelaki saikung, nah handak tahu jua badirinya di mana. Mun kada gawat. Tuh, jam berapa dah? Jam 9. Belum lagi leh. Ya, ada kah nang batakun sebelum dilanjutakan nah? Ada. Ini tadi mun misalnya imam tuh baca surah, kita apa mufarakah apa kita ikutinya tadi tuh? Nang mana tuh? Misalnya imam tuh badihem baca surat tadi kan, surah kan. Amun kaya dihemnya membatalakan mufarakah. Ini banyak banget. Banyak banar mufarakah aja. Napa tuh taliwat tuh? Amun biasa ai. Dihem pulang. Jadi hati-hati badihem-dihem tuh. Meraguakan kita baik mufarakah. Nah, makanya nang jadi imam tuh handak nang tahu. Hah? Ya, jadi umpatnya batal kita. Jadi kita jadi imam tuh lihat keadaan, amun posisi kita di sana lagi pilek-pilek, jangan maju-maju. Walaupun kita biasa, aku tahu. Ini kada. Makanya kita ini walaupun di kampung orang, kita paling alim, kita ni ke kampung orang paling alim, bagian paling bagus, kada berhak jadi imam. Siapa yang berhak? Siapa yang ditunjuk di situ? Nah, ini kada pantang-pantang digawil kaya nang tabuan, maju harus. Ada dia nang manyuruh maju aja jua. Ada nang kaya itu tuh. Kemudian apa lagi? Jadilah beludah ke hadapan, beludah ke kanan selain masjid makruh hukumnya. Adapun amun masjid haram, karena kada boleh kita mengotori masjid. Makanya nih Ustadz Ghazali mengharamakan itu makan di masjid itu bukan dari segi makannya, akibat makannya. Amun makan itu diandaki di bawahnya misalnya parpal, sehingga kaina imbah makan diangkat parpalnya bersih, ini jadi masalah. Nang jadi masalah itu bukan apa dah, ada anu bawahnya, sakali sujud sembahyang bawa gangan kambing. Nah, rupanya ada tertinggal. Jadi kita mangotor masjid kada boleh. Jangankan itu toh, membunuh nyamuk aja, bangkainya dibuang di masjid haram hukumnya toh. Jadi kita mun di masjid banyak nyamuk jangan coba-coba nah. Amun handak bunuh, ambil, buang. Apa risikonya? Amun kita membunuh nyamuk, kita buang ke lantai. Pas ada nang sembahyang berdiri situ, waktu inya beduduk, waktu inya berdiri, nang bangkai nyamuk tadi lingkit di pakaiannya, lingkit di sini, batal sembahyangnya. Nah, siapa yang batal? Ini. Gara-gara siapa batal? Gara-gara kita, makanya haram. Jadi di masjid kada boleh. Jangan kutu, kutu nih, bangkai kutu ada di kepala. Nah, dia mengutu, diandak situ bangkainya. Haram tuh boleh sembahyang kena. Tapi munnya kutu mati kada tahu datindih. Itu kada tahu kita, jangan pula handak sembahyang. Oh, abahnya carakan pang ada kutu mati nah. Ya. Samut di dalam kantong, bawa sembahyang, batal sembahyang. Nah, inya walaupun samut, inya dalam syaratnya, syarat sahnya sembahyang itu jangan ada najis di anggota tubuh kita, di pakaian kita, di tempat kita berdiri, nang kana awan awak kita. Jadi mun misalnya samut batal tuh. Jadi mun kita kada tahu, nah kada tahu nih kaitannya kan banyak samut mati dihijakan. Karena inya bangkai. Tapi amun nyamuk, sebelum sembahyang nih nyamuk, kita pukul, tapi belum sembahyang, kitanya di jalan, sakalinya darahnya ada, darah sedikitnya dimaapakan, nya darahnya dimakan, nyamuknya kada. Yang sikit tadi nih, sikit tapi bagus aja dibasuh. Cuman amun kalumpanan Pak Ustadz membasuh, sakali hudah imbah sembahyang, astagfirullahaladzim, karena darahnya sedikit, sah sembahyangnya dimaapakan. Darah dimaapakan, bangkai kada. Tapi amun bangkainya ada, nah ulang aja sembahyang. Nya kan bangkainya kada dimaapakan, darahnya dimaapakan. Allahu Akbar. Sakalinya jerawat pacah. Nah, karena jerawat itu darahnya sedikit, dimaapakan. Mun bisul pang, bisul napanya. Dah, wallahu a'lam. Ada lagi? Oi, napa tuh? Kita mau pengantin tuh kan be-make up, beudu kan inya membasuh, sah udu kita? Amun itu make up itu menghalangi, kada sah, ulang sembahyang. Umai Ustaz, sayang banar Ustaz ai, 20 ribu toh. Sama ai mun menghalangi. Jangankan itu, Bu, kutik. Kutik menghalangi. Ini bedanya kutik, Bu, dengan inai, pacar. Amun inai itu sah. Amun kutik kada sah. Apa bedanya inai awan kutik? Amun inai pacar, inya bakasnya cuman lagi dikikis kah inya tatap habang, inya hilang habang tuh mun hudah beberapa tahun bajulur ditatak. Tapi amun kutik dikikis inya hilang, inya kaya belangkin. Makanya amun kutik kada sah, kaya belangkin. Amun inai sah. Nah, jadi amun misalnya di sini nah habang, kuning, macam-macam kaya pelangi itu nah, itu dibasuh dulu tuh. Uma sayang Ustaz ai, 20 ribu. Hah? Nah, besamir pulang ditakunakan. Di zaman Nabi, ini jangan ditaguk dulu, jangan bulik dulu, selesaiakan dulu nih. Semir itu di zaman Nabi, Nabi membolehakan lalaki itu besemir bibini asal jangan nang hirang. Sebab ada hadis urang nang besemir hirang itu kada mencium bau surga, kecuali itu zaman peperangan supaya kelihatan, bah, urang anum semua nih, dede nang putihnya. Perlu diketahui, Bu, putih rambut kita nih itu menjadi cahaya kena di hari kemudian. Maka hukum mencabut huban makruh. Gatal Ustaz ai, geru. Mencabut huban urang kada minta izin haram hukumnya. Sedangkan hidin kada membulihakan. Jangan cabut, anu aja. Sekali dicabut haram tuh. Karena hidin handak cahayanya tetap di hari kemudian. Mencabut huban hukumnya makruh. Disemir hirang hukumnya adalah haram. Sekarang begini. Kaya apa semir itu nang bulih ja jangan hirang, habang, kuning, hijau, pink. Nah, jangan ditaguk dulu. Yang dibolehkan itu adalah bahannya seperti inai, artinya rambut itu sekian tak bulan sekalipun tetap warnanya. Tapi amun inya besemir seminggu langsung hilang pulang menjadi putih, berarti inya kaya cat. Nah, ini kada boleh nih. Nang dibolehkan oleh Nabi itu adalah nang inya tuh kada melapisi kaya kuku. Artinya tuh walaupun dikikis rambut tuh tatapnya habang atau kuning. Nah, dah, ini dari segi hukum lah. Berarti amun inya pakai semir bahannya melapisi, kada sah mandi wajibnya. Kada sah mandi wajibnya. Tapi amunnya bahannya seperti yang disampaikan oleh baginda Rasul kaya inai, maka boleh asal jangan hirang. Jangan, titik dulu, koma. Sekarang timbul pertanyaan. Kebanyakan nang besemir itu nang biasa ke masjid apa nang biasa bejugit? Nah, lah, imam kita besemir, padahal boleh saja nih habang, hijau, kuning, pink. Kira-kira jamaahnya itu meraguakan apa kada? Nah, maka ada hadis Nabi, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai dengan suatu kaum, inya termasuk bisa kaya kaum itu. Nah, oleh karena nang besemir itu biasanya nang beigal-igal, imam kita besemir jua padahal bulih asalnya, menimbulkan itu keraguan bagi jamaahnya. Sah jua kah sembahyang kita nih? Nah, bagus ditinggalakan. Amun kada, kan, da usah itu pian. Azan subuh dua kali sunat. Jangan coba-coba digawi di sini. Mun kada ribut urang sakampungan. Salah jam tuh ah. Salah melihat jam tuh, padahal hukumnya sunat. Dah. Nang balum haji, basurban ganal, sembahyang Jumaat, apa hukumnya? Sunat. Sebab ada hadis, dua apa, satu kali sembahyang Jumaat basurban lebih afdal dibandingkan 40 kali sembahyang, apa, 70 kali sembahyang Jumaat tanpa sorban. Kita kada haji, bagamis, basorban, macam-macam. Tulak ka masjid. Balum lagi 10 buah rumah nang dilalui, hanya lima. Pada-padanya hudah bacucuwilan. Oi, bulan apa ini? Padahal itu nang baik digawi. Jadi sesuatu yang memang baik dilakukan, tapi ternyata menimbulkan fitnah. Nah, bahaya jua nih. Nah, apalagi nang besemel-semel tadi nih. Jadi mun kaya itu tuh, kita lihat keadaan. Kaya apa Habib? Kita jangan behabiban, pokoknya hidin ada anunya, mungkin anu istilahnya, nah, anunya kita nang biasa-biasa nih nah. Jadi apabila semur itu seperti apa tadi, belangkin, cat, maka kada sah mandi wajibnya. Tetapi amun itu semurnya itu nang kaya inai, artinya kaya inai itu apa, kada melapisi, nya bersatu awan rambut sekian bulan tatap nya kada hilang, berarti sah. Cuman timbul pertanyaan, menimbulkan fitnah apa kada? Nah, nang apalagi bibini, amun kikiranya hudah besemur itu, walaupun bahannya bagus nih, kada menghalangi, biasanya buka jilbab apa tutup jilbab? Nah, berarti handak menyenangkan laki kah? Apa laki tetangga? Nah, di sini pulang kananya tuh. Jadi Bu ai, mun apanya, Bu? Nah, amun handak maungahkan rambut tuh wan laki haja, ayu ha. Jar nang laki bini kuyat. Heh, kaya urang gila. Bu, Bu, larangan dari baginda Rasul dan dari Allah itu kaina di hari kemudian kada lagi. Jadi mun handak kaya artis tuh kaina di hari kemudian, ayu ha. Makanya ulun kawa memadahkan, Syahrini tuh bungas pian. Amun kaina sama-sama pian masuk surga, bungas pian pada Syahrini. Kanapa? Karena Syahrini sudah maambil jatah sebagian kebungasannya di dunia. Ibu balum, sama-sama masuk surga, bungas ibu pada Syahrini. Maka bersyukurlah ibu nang kada bungas. Napanya lagi? Tuh. Bu, mun surga napanya, Bu ai, bemasak kada lagi, garing kada lagi, sembahyang kada lagi, ada hamba Allah handak sujud, ya Allah, angkat kepala ikam. Di sini bukan tempat sujud, hudah dulu. Han, ikam di sini tempat beleha-leha, caka bahasa Banjarnya tempat happy and happy day. Mantap bahasa Banjar bahari tuh. Jadi napanya, nang haram haja kaya minuman nang memabukakan di hari kemudian tuh khusus Allah ciptakan sungainya sungai arak. Halal siapa handak minum. Siapa yang suah minum di dunia kada akan minum di hari kemudian kaina. Ini resikonya nih. Maka wahini ada pulang bepadah, kalau kita tak mabuk tak apa-apa, Pak Ustaz. Kada mabuk seminggu amal ibadah ditolak. Mabuk 40 hari ditolak. Apabila mati dalam 40 hari belum tobat, mati dalam keadaan mati jahiliyah. Lihat Barsisa. Barsisa itu ibadahnya berapa? 220 tahun. Muridnya 60.000. Muridnya bisa terabang. Amun murid bisa terabang, paguruan kaya apa? Amun hudah gerandung sakti luar biasa, kaya apa mak lampirnya? Mati kada beiman gara-gara apa? Minum-minum mamabukan. Maka ujar ulama, empat macam yang menyebabkan su'ul khatimah. Mati kada bisa mengucapkan la ilaha illallah. Satu, meringan-ringankan sembahyang. Dua, durhaka awan kuitan. Lihat di zaman Nabi. Ada di zaman Nabi Alqamah ibadahnya luar biasa, tapi inya menyakiti mamanya karena mengistimewakan bini. Makanya Bu lah, mohon maaf nih, amun laki pian menjulungi duit awan kuitannya, pian jangan sarik. Kewajiban anak lelaki, jangankan beisi anak, beisi cucu sekalipun, kuitannya susah, wajib inya memberi nafkah. Kada boleh bini, "Mai bang, mama tarus nang diperhatiakan." Apabila pian bepadah kaitu awan laki, berarti maajari laki durhaka awan bini. Awan apa? Awan kuitannya. Si Alqamah tu kaitu maistiwakan, maistiwakan. Tapi amun bini, pas balaki, siapa nang diistimewakan? Laki. Contoh, ujar nang kuitan, "Ikam nak lah, mun kawa jangan pindah, rumah mama ni ganal. Mun ikam pindah, kaya apa mama?" Oh ma, mama umpat kami, aku kada kawa ma ai, kada pindah. Abahnya tuh, laki ulun tuh kada kawa bagawi sini, inya biasa di kabun. Di sini maujik, ari tu suah tulak maujik, urang minta maantar ka nang Jalan Panglima, sakali diantarnya ka jalan nang Bengkinang sana. Nya kada hafal. Jadi kaya apa? Handak ka kabun, mama nang mangalah. Seorang tuha apabila bisi anak bibini kada boleh manahan. Bini wajib umpat laki. Umai, ulun cerita nih, zaman bahari mungkin suah pian mendengar, supaya kita nih jangan melajari laki durhaka awan kuitannya. Bahari suah ada kejadian zaman Nabi. Lalaki ni meninggalakan bini, inya bepasan awan bininya. Uding, jaka bahasa Banjarnya, aku ding ai handak tulak meninggalakan ikam. Salawas aku tulak, ikam jangan kemana-mana. Nya urang bahari tu, urang Arab bahari tu nya biasa pang bebinian di rumah. Mun kaya kita di Indonesia ni jarang ada. Tapi mun handak jua di rumah, sediakan. Meninggalakan bini seminggu 150, meninggalakan duit napanya. Terpaksa bininya keluar nah menyungkil. Yang bini kan ini kada cucuk jua nih. Tapi amun seminggu tuh nih sejuta nah, beras sudah ada, mie sudah ada, sadin sudah ada, jangan keluar rumah, gas sudah, beras sudah. Ayo aja nang bini. Yang penting lampu jangan dimatii. Nah, kenapa? Maka aku kada keluar. Akademi Asia lagi mantap nih. Lalu dah sakalinya beberapa hari ada nang bakatuk lawang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa habar?" "Abah ikam garing kuat. Ikam kasampatan handak betamuan awan kuitan ikam nini pang lagi." "Uma, kaya apa leh? Lakiku kadada di rumah." "Nyaman lagi laki kadada, kunci rumah." "Bukan kaitu, inya bepasan apabila aku balum bulik kada bulih kamana-mana. Cuba pang takuni Nabi, bulihlah aku kaluar rumah, lakiku kada membulihakan, belum datang lagi. Takuni Nabi." Ujar Nabi, "Padahakan awan anak bibini tuh, jangan kaluar rumah, taat awan laki." Padahal kuitan garing. Mun kita di sini ada nang kaini, durhaka banar kuitan tuh. Itu masuk neraka badulu pada Fir'aun tuh. Udah, beberapa hari kemudian ada pulang nang bakatuk lawang. "Assalamualaikum." Makanya kada babuka, kada lalu nang anu dangan nih. Apa? "Abah ikam meninggal dunia. Ini pang kesempatan betamuan, biar kada, kada bakalan betamuan lagi." "Kaya apa abahku belum, lakiku belum bulik lagi." "Coba pang takunakan awan Nabi Muhammad, kaya apa? Aku bulih lah nih mailangi abahku nang meninggal." Ujar Nabi napa? "Padahakan awan bibini tuh, taat awan laki, jangan kaluar rumah." Imbah dikuburakan, Allah berfirman, menyampaikan kepada malaikat Jibril, malaikat Jibril menyampaikan kepada Nabi Muhammad, "Wahai Nabi Muhammad, padahakan awan nang bibini tuh, Allah mengampuni dosa kuitannya karena bisi anak nang taat awan laki. Padahal dosa abahnya ada, tapi anak ni kada suah mailangi garing awan meninggal dunia, diampuni dosanya karena taat awan laki kada keluar rumah." Mun kita di sini, kuitan garing kada diilangi, meninggal kada, dasar durhaka banar tuh. Laki nang wangalan nintu nang diumpati. Makanya hati-hati, Bu ai, apabila ada orang tua membicarakan handak memisah anaknya, padahal belum lagi memisahkan, berunding dua laki bini, anak kita tuh kita pisahkan aja. Panguliran banar tu nang laki tuh. Padahal nang anak bibini hudah, "Uma, Bah, aku rida haja lakiku tu kaitu. Itu pang hudah ketentuan Allah. Amun aku bepisah, siapa lagi handak wan aku?" Oh, jar nang bagus jua ini nih. Amun janda tu ngalih, Ma ai. Amun bebingking dipadahakan urang handak bacari laki, kada bebingking kadada nang handaknya lagi. Aku, Ma ai, maraha aku sabar haja. Perlu diketahui, seorang istri yang sabar menghadapi suaminya, maka Allah akan memberikan pahala seperti yang Allah berikan kepada Nabi Ayub. Seperti yang Allah berikan kepada Siti Asiah, istri Fir'aun. Seorang laki yang sabar menghadapi kelakuan bininya, pamamai, ngomong, ngomong, tapi nang laki ayu. Bamamai nang bini, ujar laki, udah kah? Napa ti, Bang? Tukarakan aku nah ruku nah, ambil ha duit nah, sisa-sisanya nih nah, 100.000. Nah, banar itu ah. Sabar menghadapi kelakuan bininya, Allah berikan pahala ujar Nabi seperti yang Allah berikan kepada Nabi Ayub. Nah, jadi apabila membicarakan handak menceraikan, padahal anak kita ini masih I love you my darling nih, nah, maka Allah laknat dunia akhirat. Apabila inya menceraikan orang yang masih bersayang-sayangan, maka Allah ceraikan inya awan surga di hari kemudian. Nah, ini dua macam nih, macam mana menceraikan nih. Satu karena kuitannya, atau dengan jalan kaya zaman bahari. Inya melamar si A, ditolaknya, sakalinya kawin orang lain, timbullah kemudian santet bejalan. Nah, berarti memisah orang. Nah, ini nih kada boleh nih. Jadi kita mau ada nang belum kawin lagi, dapat kada gagal awan inya, ingatakan haja ketentuan Allah belum lagi jadi. Gagal awan bunga melati, masih ada bunga kamboja. Gagal awan bunga kamboja, masih ada bunga dahlia. Gagal awan bunga dahlia, masih ada bunga tahi hayam. Nah, jam 9.30 ya. Wallahu a'lam. Adakah nang handak batakun sebelum kita tutup? Terlalu banyak muntah kaina. Nah. Itu kada badosa, pahala. Ini mohon maaf nih, telanjur pang, ada nang anu nih, telanjur nih lah. Ini mohon maaf banar nih. Ini ada telanjur nang bepadah nih. Orang tuha nang mahigaakan anaknya itu bedua-duaan nang bukan muhrimnya, maka orang tuha itu dapat titel dayus. Allah haramkan dayus masuk ke dalam surga. Nah, kaya itu tadi bagus kalau perlu cari nang pembenci supaya inya jangan katuju lagi. Nah, muyak. Ini nang amun balum nikah, amun hudah nikah, kayapa ai lagi? Kada boleh. Nih. Nah, supaya jalan keluarnya kaya apa? Cariakan pasangan yang cocok, nikahkan. Ini mohon maaf, talanjur pang ada batakun. Ada di dalam kitab Taurat dijelaskan ni dalam sebuah hadis. Di dalam kitab Taurat ada dipadahakan Sayyidina Umar ada membaca, barang siapa beisi anak bibini atau lalaki 12 tahun, dan kita tahu anak ini apabila kada dinikahakan akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, lalu inya melakukan dosa, kada usah disambat, maka kuitannya pun dapat dosa karena kada, hudah tahu ni baduduaan dihijaakan haja. Anu, Ustaz ai, inya datang ke rumah tuh saikung di luar, saikung di dalam. Cuman inya melalui jendela bepandiran, tatap kada boleh. Saikung di kanan, saikung di kiri, tatap kada boleh. Nah, kaya apa ai? Han, kaya apa ai lagi kita hati. Wahini ulun melajari anak ulun, "Oh, Nak, baciciwian kada boleh. Mun ikam ganal, Nak ai, ada nang handak bepadah, datangi abahku lamar." Nah, aku pang kada suah baciwian. Nah, kan. Makanya alhamdulillah aku kawin dada beh jadi. Nah, ini bagus semua kada jadi sambatan. Ini kada bi kita menikah bibini, aku tuh baciwian. Maka ustad pulang tuh napa jar? Ustad tuh belaga betul bekas aku tuh. Nah. Ada nang kaya itu. Ada. Kotak bini ulun jangan suah jua baciwian, alhamdulillah jalan pas saya tuh. Wah, ini kita kan bini nang pertama. Wallahu a'lam. Adakah lagi? Dada. Kaina kita sambung pulang lah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mohon ampun dan maaf. Al-Fatihah.